Православи тӗнне ӗненекенсем иртнӗ канмалли кун Христос чӗрӗлнине уявларӗҫ. Мӑнкун каҫ пур чиркӳре те кӗлӗ иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче пулчӗ. Мӑнкун чи аслӑ уявсенчен пӗри. Вӑл Иисус Христос ячӗпе ҫыхӑннӑ. 2000 ҫул каярах Вифлеем хулинче ҫуралнӑ Иисус ҫӗр ҫинче 33 ҫул кӑна пурӑннӑ. Евангели вӗрентӗвӗ тӑрӑх, вӑл халӑх ырлӑхӗшӗн асапланса вилнӗ. Ӑна ҫӗр ҫинчи ҫынсем ҫылӑхӗсемшӗн хӗрес ҫумне пӑталанӑ. Христос чӗрӗлсе тӑнӑ кун христианство тӗнне ӗненекенсемшӗн чи аслӑ праҫник. Вӑл куна Мӑнкун теҫҫӗ. Ҫвяттуй Татьяна чиркӗвӗнче те кӗлӗ пуҫланиччен халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Уяв кӗллине Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫак кун чиркӳре ытти кунсенчи кӗлӗсенчен урӑхла кӗлӗ, чаплӑ кӗлӗ вулаҫҫӗ. Ирхи кӗлӗ шӑп ҫурҫӗрте пуҫланать. Кӗлӗ умӗн пачӑшкӑсем тӗттӗм тумӗсене шуррипе улӑштарнӑ. Пысӑк савӑнӑҫа кӗтсе илнипе ҫыхӑннӑ ку. Пачӑшкӑсем ҫутнӑ ҫуртасем тытса, хӗрес тата турӑшсем йӑтса, чан ҫапса ӗненекенсемпе пӗрле чиркӳ тавра ҫаврӑнчӗҫ. Ҫапла ҫаврӑнни мир ӗҫӗпе илсе пынӑ хӗрарӑмсем Христос ӳтне шыранине пӗлтерет. Ирхи кӗлле чиркӳ алӑкӗ умӗнче пуҫлаҫҫӗ. Алӑкӗ ун чухне хупӑнса тӑрать. Тӗн ҫыннисем Христос чӗрӗлнине пӗлтермешкӗн чиркӗве кӗрсе каяҫҫӗ. Ырӑ хыпар самантрах сарӑлать. Чиркӳ ҫыннисен юрри те ҫак сӑлтавпах янӑрать. Мӑнкун эрнинче алтарь алӑкӗ вара эрнипех уҫӑ тӑрать. Турра ӗненекенсем эрнипех пӗр-пӗрне Христос чӗрӗлнӗ тесе саламлаҫҫӗ. Анчах тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн Христос чӗрӗлнине 40 кун паллӑ тумалла. Мӑнкун хыҫҫӑн шӑп та лӑп 40 кунтан Иисус Христос пӗлӗте ҫӗкленнӗ.